Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo sarui ni live streaming wo khe tini khe chung kauma salai na. Tini le ang salnoi saltham ka thanng ha, video rao shoot khe slái ya, akhe train rao bai live streaming rao dei khe phano kauma salai mai ya ong ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo tini bo sarui yo khe sisa nrao joto bai kauma salai ni ye uchih ha live streaming khe phi mi se, taoh wo sisa time le late le ong thanng ha, are hing phano ang asa khe ou nrao joto no slahpai khna hing ye. Khe taoh wo nrao sisa je live streaming wo phai ye tongnai rao ba nai ye tongnai rao uaingsouh ye je phainai, nrao sa comments dei khe siri ra di, paha okay de tong kroi. Live streaming wo phaimo kama khe de nuhmai, akhe khorang rao kama khe de ong, sisa siri lai ra di. Nrao taoh sa je brouh phai ha, ang sajai khe ra no. Okay. Bijay Chorkhi, hi, hello, Bijay Chorkhi. Okay, khe taoh wo brouh phuh no bangma souhphai thanng ha, khakchang ou, joto je live streaming wo phai ye tongnai rao no. Khe joto je taoh wo live streaming wo phai ye tongnai rao joto no sarui kaham, akhe tre Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham yaphai ou. Hing khe, tini bo sarui ni live streaming wo taoh wo khe chung tini taoh boro kauma salai naima khe, bangma akhe personal le maha phano kroi, arpho just nrao bai sisa kauma salai mchumo. Khe chung tini le topic juda juda no tui ye kauma salai mai nai, khe samching sa topic juda juda phano asuh bang topic wo hah ya mani khe samuha keha kesu topic rao no tui ye chung kauma salai na. Hing khe, taoh wo chung recently nai ye nuh ou, chini Tripura wo tma ong tong, khe Tiprasa Accord sign ongmo rao no tui ye bari khe ye taoh wo Tripura manang wo bkha tongthaolai ye, msalai ye, rchalai ye. Abo dei khe tongpaimo rao phano chung nai ye nuh ye tong. Hing khe, abo rao no tui ye le nrao le tma brekhe ye bkha tongthao phi, tma choung phi, nrao ni choungmungma rao le tma phi, abo rao no phano ang no siri di. Hing khe, abo rao ni kau no tui ye phano tini chung bo live streaming wo kauma salai na. Hing khe taoh wo sisa nrao ni comments, spo spo live streaming wo phai ye tong ha, sisa ang check khe gano. Rosmai Hambru, hello, hi, Bijay Chorkhi, Thaiwarai Bru, hi, Lilina Chorkhi, nuhmai ou ata, okay, khakchang ou, Lilina Chorkhi, Srimon baoh panda wo. Tangso nuhmai ou ata, khorang pho kaham khe khna ou. Okay, Miss Madhuri, hi, hello. Hello, Miss Madhuri. Okay, khe ang asa khe ou, nrao joto maha phano problem, maha phano khaukchi ya nai ye. Kaham khe no joto nrao khnapai khna, khorang rao akhe live streaming phano nrao kaham khe nai ye, nuh tong khna ye ang kha khe ou. Hing khe phai di, tini ni sa chung salai naima abo no tui salai ra nai. Khe bo Tiprasa Accord sign le taoh wo chung si ou, joto 2nd March bo tal ni, bo lai thanngnai 2nd March ba date 2 wo, bo March tal ni nougkha salnaima wo already accord sign ongpai ha. Hing khe abo no tui ye, spo spo le nrao le bsa jora wo le khakchang khuhphi, akhe bsa jora wo le bkha tongthao phi. Abo rao no tui ye nrao ni opinion le tma, sisa nrao joto siri ye naigra di, nrao le tma brekhe ma tong phi bo Tiprasa Accord sign ongmo ba, chung joto ni bkha wo tongthaomaimo de. Tma are khe ba le nrao keha suh le, ehe, bo ongmo ni bsing ya le bo points no gothe yag ya hing ye nrao bkha choungmo rao pho de tong phi, nrao ni choungmo rao pho nrao samaimo khe sa ye naira di. Boro abo ma topic no je taoh wo ang tuisa ye kau samo bo no tui ye mungha boro ang saphi yag naima khe tre abo no ma tang khe khe naima, kting tang khe naima abo no choung ye samo ni kau ya, himba arpho nrao ni bkha le brekhe ma tong phi ha. Asuh khaukchilaipaimo ni yakgu wo ba asuh ho dugu khepaimo ni yakgu wo, 2nd March bo lai thanngnai yo je chadui Tiprasa Accord sign Delhi wo ongpai ha, hing khe abo no tui ye le nrao le tma samchu? Sisa sari nrao samai khe sa naira di, nrao le tma tma choung. Okay. Open majama no tui ye sa ye khnari nai ata. Open, Mister Open. Topic le already sa ye tong ou, nrao live wo nai ye tong di, nai khe simai nai. Tini ang, tini yo le details, sorry, title wo phano ma pho soi ya, akhe thumbnail wo phano ma pho soi ya. Live streaming wo ha ha sing khe no bchi mai nai. Kakusa N Mama, sarui kaham brother. Okay, nung no pho sarui kaham, Kakusa N Mama. Lalrinkima Reang, hello ata, hi Mister Lalrinkima. Chengthungpha tma topic phi. Chengtungpha topic khe Tiprasa Accord sign ongpaimo no tui ye nrao le tma jora wo nrao ni bkha wo choungmo le tma. Abo no sisa tini chung silai na, nrao ni opinion bai aini opinion. Aini opinion pho no share khe nai, akhe nrao ni opinion pho no share khe di, nrao le brekhe ma tong phi ha. Nrao sathaoh pai ye ang sa nai. Bru collection song na ou kaham khe no. Okay, khakchang ou. MS Tuimoi hor kaham phrung kaham channel no. Okay, nung no pho sarui kaham. MS Tuimoi, Milton Reang, Robindra Reang no kaham khe bujai ga di ata. Taksa bini baoh ye Reang rao mung hamya ong tong ha. Milton Reang, keha suh no bujai naima abo aini samung ya. Abo je sanai brao nrao public rao se bujai thao abo le. Dara Sing Chorkhi khorang khna ya le. Dara Sing Chorkhi khorang being le khnapai tong ou, nung brekhe khna ya tong ha abo le ang samai ya. Nini phone no volume rao hasi ri tong dong ha, bare khe masuh problem tong da. Kama khe check khe snam di, pah ha khorang khnapai tong ou. Joram Thanga, hello ata. Hi Mister Joram Thanga, sarui kaham. Tularam Reang, Joint Group Committee khapai pore se samung le tamo nai BJP bai Tipra Motha. Okay, khakchang ou Mister Tularam Reang. Bru Entertainment Tiprasa Accord sign ongmo ni dark side de tong. Brekhe ma tong nung le. Bru Entertainment, sa nai, ang sa khnari nai. Ma jora ang choungmo le tma, akhe nrao choungmo le tma, abo pho simchu baoh ye taoh sisa nrao no jora ri ye tong ou, sa salaipai nai ra di, ang start khe khoni skang wo, sa ha hing khe non stop baoh ya le. Nrao kau sasoi ni jora mai ya thanai ang start khe khe, abo ni baoh panda nrao skang salaipai nai ra di, jan jan ni choungmo. Dumali Reang, nung le nouhba phai ya, phai ya. Chengthungpha, Bubagra one good for every community, but okay, Mister Chengtungpha, Rina Chorkhi, Naturung, Ata Robindra Reang ba kma ong mi chaya ong mi. Lilina Chorkhi bini kau no sunglai ya man tong khe hamnai, ang le bini no tui la suh samai ya, si pho no si ya. Nrao brekhe nuh ye chá ya tong ha le ang le samai ya, nrao personal chá ya mung khe bung bai krunglai nai khe hamnai, bung bai krunglai ye kauma salai khe, borao keha ni mung no mkhum ni mchu ya. Abo jan jan ni opinion ba bung pho bini je samchumo bung pho sa khna. Khe abo ni baoh panda wo abo le ang le samai ya, bung kma chaya de ong tong, kaham de tong, le asuh chayamo le nuh le nuh ya. Arpho bung no bukti ma wo chaya ong ya ha, abo le nrao no sinai, nrao nai tongnai rao no. Khumlai Music Kaubru kaham khe no khna ou takhu. Okay, khakchang ou. BJ Chorkhi, hamo arpho chung le chakri bokri wo pho 100% ni bsing wo 10% rao se develop ong. Abo no tui ye nung le brekhe sa ni choung ou ta. Okay, nrao joto ni comments ang reply ri nai. Tabo spo spo le tma sa, abo no skang naigra na. Santona Reang, Santona Reang khe sign ongmo le kaham kau no, bo se samung de tang ya de ong no, bo se aini choungmo le. Okay. Im Kumar, namaskar, joto Bru Reang, Ponchoram Reang, Ata Robindro le kaham kau se sa ou, Bru jati no maya nang se bung le. Okay. Nomoram Reang, nang le kauma chung phi khe ang sa. Thanhola khna tong ang kau sa. Khasinaiha Molsoi Official, hello, good evening, brother. Okay, Sonali Reang, chaya ma de klái no. Tutu Meska, chini Bru ni baoh wo le mungha pho development ong nai kroi. Okay, guys, khe, nrao ni comments rao bangma pore ha. Hing khe, taoh le phai di, live streaming wo pho sisa baluh sa tha ba, tini ang sisa nrao no sa ye khnari ni mchumo sa nai. Hing khe, bo Tiprasa Accord sign ongmo, bo no tui ye le chung joto no bkha le tongthao ou, ma khe no ma tong ou. Hing khe, nrao pho no bkha tongthao ye no ma tongnai ye choung ou, ang asa khe ou. Hing khe, Tiprasa kok saimo ha means, Tiprasa means joto je Tripura wo tongnai, je Tripura ni brouh, Tripura ha ni brouh ni baoh panda wo se matang khe ye sign khe yag ou. Hing khe boro le keha one and particular community no tui ye sign khe yagmo le ong ya ba. Are mi bkha le chung joto no tongthaomai ou, tma hing khe chini kongbara ni hampanda ni baoh panda wo se abo je constitutional solution no rutuh ye brao pho dumlai ye tongmo ba chini Sir Pradyut song brao pho no abo dei khe ong tongmo ba. Khe abo ni baoh panda wo bkha le tong, obviously ma tongthao ya phi ni. Are pho buskang wo brekhe ye samung ong no, brekhe ye rule khe ong no, aboro se tong si ou, ta le ruling policy se bre ong no. Accord sign no ongpai phi ha, arpho brekhe ye rule ong no, chung kongbara, ching kongbara ni bsing yo pho, abo se chung buskang wo nai khe bchimai nai, taoh jora le ma sasaomai ya khou, bo le future ni kau se, phainai sal wo tma ong no, abo se khe, arpho no boro ang samchumo khe, bkha tongthao ye ma tong ou, ma hing khe chung kongbara ni baoh panda wo, chini kongbara ni mmung wo khe se. Boro le keha Debbarma, keha Jamatia ni, keha Reang Bru ni, ba keha Chakma ni, keha Halam ni hing ye particular community no tui ye abo dei khe ye ma tang khe ye khe yagmo le ong ya ba. Khe abo ni baoh panda wo, chung joto ni baoh panda wo, Tripura ha manang ni baoh panda wo se keha agreement sign, ba Tiprasa kongbara rao ni hamkhrai ni baoh panda wo khe ye keha agreement sign ongmo ba, joto bura burchouh chrai khnai nai ye tongnai hanao phaiyong chla pa bre pa joto no nrao khakchang pai ye tongkhnai ye ma choung ou khe, abo ni baoh panda no nrao le bo ni policy, bo je agreement signmo ni bsing yo bangma points no tui ye no agreement sign khe yag ou khe, paha boro wo chini culture, identity, language, akhe tre chini land rights, abo dei ma joto suh rao no paha agreement ni bsing yo no khosing yagpai ou. Chini kau, chini kaimung chumung, tang tuimung chámung, chini sning yagmung, chini mma ni kau, abo joto suh rao no khosing ye no, abo no chung chai khe ye romla romai yag nai ni baoh panda wo no, abo agreement sign wo, accord sign wo, topic khuising yagmo ba agenda khuising yagmo rao tongpai ou. Hing khe arpho boro wo chung agenda wo srai srai khe nai ye nuh ou. Aro je accord sign khemo ni bsing yo tre tre bsing ni rao le being phnuhkhouh ya khe le simai ya. Arpho je nai ye nuhmo public rao nai ye nuhkhouhmo jora wo le kaham no ong ye tong ou. Khe arpho no tre bsing yo kma kma tongpai, abo rao le phnuhkhouh ya do ha le sapai mai ya. Khe phnuhkhouhmo rao ha sing khe chung joto, nrao joto pho no joto nai ye nuhmai nai srai prai. Arpho taoh jora je nuhmo le, boro le keha particular community no mmung kai ye bo akhe ni kau, akhe ni culture, akhe ni identity, abo no maha ham panda manai ni akhe soi yagmo rao le nuh le nuh ya kho, taoh bo accord sign paimo ni yakgu le. Arpho miya khe phuh wo accord sign ya kho ni skang wo, arphuh wo le keha bangma ro wo points, demand points no tui ye demands khe yagmo tong ou. Tipra, specially Tipra Motha ni ching yo ong ye. Khe abo rao khe Kokborok kau no tre matang khe ye khe yag naima rao, central level wo pho matang khe khe yag naima rao khe tre tre bangma abo no tongpai ou. Khe specially kau no tui ye ba Kokborok no tui ye demands point saingmo rao. Hing khe aro pho no matang khe ye, sorry sa, call phai thanngmo ni baoh panda wo khorang disturb khna. Arphuh no abo no tui ye le maha bkha wo mind khe ya, ma hing khe abo no tui ye mind khe ma kroi, ma hing khe Kokborok development ong pho no chini kongbara, chini Tiprasa takhum kho ni kau ba. Abo no pho chung support khe ni nang ou, maha kharsi nang naima kroi, maha gothe ya khe ongsing tongnaima le kroi, mai khe kaham kau se, je saimo mai khe kaham kau se. Khe abo dei no tre tre ni kau no pho chung support khelai ni nang khna ye ma choung ou. Taoh wo Kaubru pho ongthou, Kokborok pho ongthou, tre tre pho, je saing ni chuhnai, saing ni mchangnai, brao ba panda le chung saing ya sing khe, brao no chung kasolai ya mani khe pal ri khruhlai ya, abo dei khe ye chung nailai ha sing khe ham. Khe abo ni baoh panda wo, nrao le brekhe ye choung, brekhe ma tong ya, nrao ni bkha wo je choungmo le abo le nrao se si ou. Khe nrao sisa ma tang khe khe di. Nrao sisa comment ri khe sa nai ra di, taoh aini choungmo le sisa le sa khnari ha, nrao le ma kma so choungpai phi tong, ma so gothe ya ma point so nuhmo de tong, srai srai sa khnari di, comment ri live chat di khe ye taoh wo, nrao ni live chat naisao ye tong. Ok, tutu meska chini Bru ni bo naipaimo se project tuimui. Chung le BADC le mungha pho Development ong nai ya na le. Gurpai ni ong nai ta. Jonathan Bru khorang nao visit jor khe chini Kaubru no pho support khe ni nang Tripura Motha Party. Chini Bru Entertainment Tipra Motha no nangkhruhmo cha ou. Nagorik Suroksha Moncho no nangkhruhmo ni slái le. Joto takhu rao bchilai di. Lilina Chorkhi, sorry ata ang le, bung no le support khe ou. Bung no le support khe ou. Okay, support khe ou ang, okay. Durjodon Wairem Sarui kaham takhu nini YouTube channel nai ou ang pho khakchangmo nung no. Okay, ang pho khakchang ou Mister Durjodon Wairem nung no. Jack Molsoi chini Bru ni PVTG ni nouh ni khupor rao le kroi khali ne, no media rao le sile si no, ang le bo no pho sini mchu phi ou. Jack Molsoi chini PVTG ni kau le sapai khnari ha, nung no bangma sapai khnari yag ha. Abo PVTG ni baoh ye ma tang khe souhphai ya kho ni skang ching yo sasaopai ye khnari paimo ni se yo, maipaimo ni yakgu pho bangma video pho snam paimo se, channel wo hah ye rutuh ye nai khe malai nai khe, abo ni demands le taoh le ong ye tong ou, ba abo PVTG ni kau no tui le taoh le samung tang ye tong yag ou, nrao ni bangma para rao, nrao ni para rao wo pho no nrao nai ye nuhmai khna, nrao ni para rao pho no nrao nouh rao pho no mai khna, abo ni mung wo khe ye, abo dei khe ye, kaham khe no nrao taoh wo samung khe ye tong yag ou khe, abo ni kau no tui le tre satma le kroi, je sorkar le hoih yag naima hoihpai ye ri ha, taoh le samung tang ye chánai ba, abo samung no brekhe ye yak moi chálai nai, brekhe ye samung no snam ye chálai nai, abo le chini thing yo se tongsi ou. LS Reang, Tiprasa accord le chamo no arpho chung assembly Bru pasta si demand khe mai khe ham, regional minister demand. Baithoram Chorkhi, ang nijer se tongthok yo, accord sign ni baoh wo arpho buskang wo bre ong no. Buskang ni kau le keha pho no samai ya, nrao nai tongnai rao pho samai ya, ang pho no sasaomai ya bo le. Brekhe ong no arpho asa khe ou, kaham no ong nai hing ye, ma hing khe chini kongbara hamya nai bo panda wo se. Asuh khe ye thumlai ye sala salha bkha dugu nanglai ye protest rao khelaiphai ye ma tongmo ba. Abo dei no je chadui agreement sign le onglai phi ha, ong ha sing khe buskang wo pho no kaham no ong nai hing ye asa khe ou. Bkha bsing yo le, arpho abo le brekhe ye je samung tangnai rao, rule khenai rao brao se brekhe khe no, abo le brao ni ong se tong. Tularam Reang, gothe wo je nung samo pho nijer ni kau saimo pho BADC pho are tre bini jati kaso ya tong khe. Kaham kau se, je jat party James Toimoi official, je jat party wo tong pho chung saingmo BADC le mai yag nai khe saohthaih ni nang ou. Rosmai, ang le khakchang ye. Okay, khe nrao ni je comments naisao ye tong ou. Ba brouh khe khakchang ya pho no tong ou, ba brouh khe khakchangnai pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao khakchang yamo le tma ni baoh ye khakchang ya ong tong ha, akhe khakchangmo le tma ni baoh panda wo khakchang phi, abo le nrao ni bkha ni kau ba, nrao no sinai, nrao sakhouh ya khe ang le simai ya. Mai mi ya sing khe sakhouh di, maha khaukchimo kroi ya sing khe sakhouh ye khnari di. Khe nrao ni comments rao pho nai ou, khe sasaoh tre kau sanai idea rao pho no mai nai, nrao comments dei khe ye siri mi ong ha sing khe. Majama no ong ye khakchang ya ong phi tong, abo rao pho samaimo khe salai di. Khakchang ya ongmo ni points le tma phi. Abo le nrao thing yo se, nrao se si ou. Khe tre waiha joto no phai kaham, khe sarui kaham ri ou, live streaming wo taoh wo. Time phuslai khe taoh wo brouh bang thanngmo bo ye, tre waiha sastam se. Joto je live streaming wo phai ye tongnai rao joto no sarui kaham, akhe Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham risa ou. Akhe nrao pho masuh kau songchumo rao ta sing khe, bang personal kau ong ya man khe ye, kau songchumo rao ta sing khe, nrao sungmai nai. Live streaming wo khe kauma salai nai palmai ou, nrao comments ri ha sing khe, kau sung ha sing khe, kauma salai naima palmai ou, khe abo ni baoh panda wo nrao kau songchumo rao ta sing khe kau pho sungmai nai. Akhe tre channel no pho naimo ni loge loge yo subscribe rao khe kho ong ye tongmai ha sing khe subscribe rao pho khelai phi di, tre buskang wo chung bodei khe ye kauma rao mailai ye salai nai baoh panda wo. Khnam le khe chingthung pha, taoh le chini brouh rao bo. Saohphai, Jonathan Bru. Ang le khakchangmo. Chingtong pha nung samo pho kaugboino. Keha bai fill out ye tong ni nang ya, bo le main bai fill out ye tong ha sing khe, bo le chung sasaoh se gyan kroi se. Hing khe abo ni baoh panda chung sasaoh se gyan thir ni nang ou, je tang ye tongnai, haba la ye tongnai rao pho being kau bai being bai are khe khemo no bkha bai ya man khe tang tang sing khe, being ba tma spo kma khe phi mai ni sasaoh se bkha bai ya khe je ja samung pho chung haba lalai khe ham ou. Hing khe sasaoh ni samung no saoh bkha ri ye tong sing khe keha pho ma pho se khe mai ya, keha pho ma pho kasu mai ya. Khe abo ni baoh panda wo chung sasaoh wo se strong ong ni nang, kraoh khe, bkha kraoh khe je samung pho chung tangmai ha sing khe, keha pho no jesa khamre nang tong pho, jesa kasu ni choung tong pho kasu mai ya. Nangmo ma bthaima wo tui ye ba nangmo samung wo hah ye chung samung tangmai ha sing khe. Khe abo rung ya mani saphi ye mungha khe bo particular community abo dei khe mmung la ye saphi ye tong pho no, maha pho chuhmo le kroi le kroi. Khe abo le being bai fill out mi, fill out mi ye fill out ta sing khe abo le chung sasaoh wo se gyan kroi ong tong kho. Khe chung sasaoh wo gyan tong tong khe spo chung no tma fill phi mai ni. Khe abo baoh ye chung sasaoh se gyan nang ni nang. Bru Entertainment, chung chini leaders rao no phaing ri ni nang saphi ya mani. Abo ong khe se chini leaders rao pho bkha kau chini baoh ye samung tang naima wo. Kaugboino Bru Entertainment nini channel, chung phaing ri khrouhlai ni nang ou. Je no pho, je leaders no pho sasaoh ni jati hampanda ni baoh ye samung tang ye tong ha sing khe, chung phaing ri khrouhlai nang ou, phaing ri khrouh ha sing khe se samung chuhlai ou. Hing khe abo ni baoh panda wo, je taoh wo nung comments khemo khakchangmo kau no, khe je no pho chung khe bethe saphihlai ni se boi ou. Sa khe saphi ou, keha suh samung kaham tang ni thanng ye tongmo, choungsa ye tongnaiha, bung no pho saphi sro saphihlai ye se bkha khaphang bai ri khui ou. Ma suh samung kaham tang ni choung tong pho, khachla tuisa ye ma suh wo lama hing ye tong pho, bung no brekhe bkha bai ri ye, tangkhaoh mai ya khe khaoh no, abo ma no se bethe khe bkha chounglai ou. Khe abo ni baoh panda wo abo jama khaphang rao no pho no chung beralai ni nang khna ye ma choung ou. Ma hing khe brouh le chung phaing rilaimo se nang ou. Tola khe nai ya mani. Nini slái nung suh gyan kroi khe bung no nuh ya mani. Nini slái gyan naha khe pho nuh di waiha suh le. Abo ong khe se samung tangnai pho tangthaoh nai, leader rao pho tangthaoh nai, nung no phrungnai pho phrungthaoh nai. Khe taoh wo nung no ma suh samung wo phrung tong ha. Nung se aini kau no khna ya tong khe ang phrungnai le nung no phrungthaoh nai de. Akhe nung snung ye lanaiha pho nung pho nini khunju pho hah ya, khaphang pho hahruh ya. Khe ong khe ba tma chuhmo tongma pho chuh ya. Khe abo ni baoh panda wo saphihlaimo rao, saohching saoh wo saphihlaimo rao kma rao abo rao no pho chung beralai ni nang ou. Chung khe saohching saoh wo no betha khe ye saphihlai ni ma boi ou. Khe saphihlai ni khe rung ou, samung kaham tang ni khe rung ya, abo se. Khe abo khe chini khaukchuilai ou. Patni Molsoi, Patni Molsoi ang le mungha pho buju mai ya kho le, arpho khakchang. Patni Molsoi live streaming ongmo baluh tong ha, nung taoh wo hahphaimo mi buju mai ya, ma topic no tui salai tong. Khe arpho nai tong di, buju mai thanng nai, taoh sraha nai khe. Lilina Chorkhi, ang le khakchang ya, chini Bru no philop bo ye, Tipra Motha no le, Tipra Motha rao no le. Ok. Soronjoy Bru ha ta mai cha de mai mai. Mongtho Singh Bru phai bo jong. Bithoram Chorkhi. Rao no khe ang sa gingsamo dei khe ongmo no rao ni samung no le choungkhlai ya, brao hing phi khe ang Tiprasa ni kau se hingmo no khnai. Bithoram Chorkhi nini comments ha reply ri mchu ou. Bithoram Chorkhi ni comments khe, DB rao no khe ang, DB means Debbarma hing klái ou. Debbarma rao no khe ang sa gingsamo dei khe ongmo no brao ni chaya no le choungkhlai ya. Brao hingphi ou Reang rao Tiprasa hing kose ya. Hingmo no khna ni slih ou ang. Ok, Bithoram Chorkhi, kaugboino nini comments pho, nung je samo bo pho kaugboino. Tiprasa hing kose ya, kose ya hing ye sanai rao le brao le brao sasaoh gyan kroi bo se. Abo bo le ma mai ta khe di. Tiprasa hingmo ni meaning no mchi ya rao se, Tiprasa kose ya hing ye bini sao. Tiprasa tma no hing ya, abo ni meaning no kaham khe mchi khe, Bo kauthai rao le keha pho sung ya. Are ong mi, Tiprasa hingmo ni meaning ba tma phi, abo ni kauthai ba tma phi, abo no se skang mchini nang ou, je abo dei khe sungnai rao, Reang rao, Bru rao le Tiprasa kau se ya, ma pho, ma pho, abo dei khe sanai rao le study khe ra nang khou, Tiprasa meaning no thai, abo thai ni meaning no tui ye bethe study khe ra nang khou. Tiprasa hingmo ni meaning tma, kauthai tma, abo no mchi souh ya mo ye sam se. Tiprasa hingmo le keha jati ni mmung ya, keha community ni mmung pho ong ya. Tiprasa hingmo le as a chung Tripura wo tongnai brouh rao ongmo dei yo chini keha identity, chung chini hathái bai khe ye sning rimo keha mmung se. Tiprasa, Tripura wo tongmo mi Tripura bsa hing ye chung sning rimo se. Aboro le keha jati ni mmung pho khohsing ya, keha community ni mmung pho khohsing ya, keha ni title pho ong ya. Bo le just chini identity se, keha hathái yo tongmo brouh ong ye keha permanent, Tripura ni permanent brouh, indigenous brouh ongmo dei yo. Hing khe, abo dei khe se si tong ha sing khe, abo dei khe sipai ye pho Bru rao le Tiprasa kau se ya hing sa tong khe, abo sanaiha le bung le bini knowledge kroi khon se. Abo Tiprasa hingmo ni meaning no tei bini proper knowledge kroi kho. Tiprasa hing yagmo tma no hing yag, abo bung mchi ya bo ye se, abo dei khe kau sung ou. Are mi sanai sa tong thou, sui sung mi himba nung sui bai ba sunglai tong khe ba, nung pho se sui hing yag nai. Abo dei se, bo dei nang nai ya kau rao no lasu sa ye mkha mai khe tui nai ya, sanai khe sa tong, je pho hing tong thou, Skam dei nai, Uaingsa dei nai hing pho tong thou, Bru rao le Chakma se pho hing thou, Bangladesh pho hing thou, Pakistan pho hing thou, je pho hing thou, maha nai ya. Abo no tui ye le mungha mai no tui kroi. Gyan nang rao, houhgra rao sabung khe se kau pherao nai pho pherao thao phi ou. Bo nang nai ya brouh rao bai samo rao no le mai khe nai pho nang ya. BNS Meska, ang khe aini bkha wo khe taoh wo le kau baha khe, khe no mai ha, are pho chini Bru no le support khe nai ya hing ma choung na. Chini Bru rao no support khe nai ya hing ma tong na ata. BNS Meska, abo le buskang ni kau ba sapai mai ya. Support khe nai de, khe ya de, abo le brao khaphang wo se tong ou, brao ni bkha bsa ham, bkha bsa ham ya, abo le buskang wo taoh le chung pho aken di long ya ba. Are mi chung pho nai khe si ou, brouh rao tma choung, brekhe samung rai tong sasao bo ye. Khe ba, abo dei song ha sing khe ba chung pho je bini tma choungmo, majama bkha choung, choungmo no apply khe, abo dei no chung pho ma khe nai na abo ba. Abo no le uana nai nang ya, bini bkha kaham khe chung pho bkha kaham, bini bkha hamya khe chung pho bkha hamya no mang nai, abo se srai kau. Bru Entertainment, Tiprasa Accord sign ongmo ni yo chini Kaubru language recognize ongmai ya de? Ongmaimo de, sa ye khnari di. Bru Entertainment, Tiprasa Accord sign ongmo ni yo chini Kaubru language recognize ongmai ya de? Ongmaimo de, sa ye khnari di. Okay, Bru Entertainment ni comments no sisa chung nailai phira na, bini kau sungmo ni kau no. Hing khe, boro chini Bru Entertainment kau sungmo khe, Tiprasa Accord sign ongmo ni dei yo chini Kaubru language recognize de ongmai, ma ongmai ya de, sa ye khnari di. Okay, boro le Tiprasa Accord sign means ma, Tiprasa hing khe joto kongbara manangmo siska. Hing khe kongbara manang ni baoh panda wo se abo accord sign khe tong yag mi ha sing khe. Hing khe abo accord sign lai thing yo le gbangma points tong ou. Aboro khe sasaoh ni culture, Tiprasa rao ni culture, identity, language, land rights, tre tre, abo deima rao no protection khe nai ni baoh panda wo se bo accord sign ba sorkar ni thing yo bo demand sign ye taoh wo boilaimo. Hing khe abo dei se ong ye tong sing khe, bo Tiprasa Accord sign ni through dei khe ye ba bo Tiprasa Accord sign ni dei khe ye, mami Kaubru pho recognize ongmai ya ong naima tongphi ni. Obviously ongmai nai, mami khe chini kongbara hampanda bo ye se accord sign ong khe ba, boro le Tiprasa means not only Debbarma, not only Jamatia, not only Koloi, Murasing. Okay, hing khe abo ni baoh panda wo je tongnai kongbara 20 tribes, specially uaingsa no khui ye ong ha. Uaingsa no khe Tiprasa hing ya. Khe arphuh no chung sa tha sing khe Tiprasa hingmai ou, brao no pho no permanent tongnai la arphuh uaingsa Tiprasa hing salai brekhe mchi ye sa le si ya, arphuh le uaingsa no pho le, ma tang khe le ma tong ya, brao no pho Tiprasa hingmai ou je permanent khe ye skang ching yo tongsa ye phainai rao le Tiprasa se. Brao pho. Khe boro wo baha brouh ni choungmungma specially srai khe choungmo khe Tiprasa hingmo khe je kongbara Tripura tongnai rao no ma se Tiprasa hing ye accept khe yagphi ou. Khe abo je pho no ongthou, arphuh boro je taoh no kau sungmo khe bodei no. Tiprasa Accord sign le kongbara rao baoh panda wo se sign yag ou khe ba, mami sign ma kroi bini, mami recognize ong naima lama kroi bini bo ni dei yo pho tong ou, obviously ma kroi bini. Kokborok se Bo ni through dei khe ye tre hampanda mai tongnai ha sing khe, Kaubru pho recognize ongmai ou. Kaubru pho saima tong ou bo ni through dei khe. Mang khe Kongbara ni baoh panda sni khe bo accord saimo ba Kongbara rao ni culture identity kma thanngnaiha, mma ni kau kma thanngnaiha, saoh ni kau kma ripai khuinaiha, tongmung, chámung, tangmung, tuimung paupainaiha hing ye se, abo no kri ye se, saoh ni zaga, saoh ni mma ni kau no drao ri ye tong nai baoh panda wo se, taoh bo demands point khe ye accord sign khe le ong khe ba. Khe ba bo ba joto Kongbara ni baoh panda wo se je sign chunai le, nung nang khe, ma Kokborok, Kaubru nang khe Halam de nang, Chakphan de nang, akhe tre tre spo spo ni nang pa se chung saimar tong ou, akhe samung pho no chálai ri mai ou. Khe bo ni baoh ye le ang le maha doubts kroi, ma ongmai ya phini ang le bo no samchu. Hing khe pho nrao le brekhe ye nuh ye, tma no nuh ye nrao le tma ma tong ya, abo le nrao ni thing se tong ou, nrao choungmo le nrao bo. Ma suh bo the ya khomo rao ta sing khe sakhnari di, srai prai, live chat dei khe naisao ye chung kauma rao salai mai ou. Naphuik Timol soi, Ata nung le tini Ananda Bazar wo Tripura Motha rao greater mai ha hing ye bsamo bai, akhe richahmo bai khe onglaimo ba nung le brekhe ma tong ata. Naphuik Timol soi, abo le koi accord sign rao pai ha sing khe koi tma Bruma bini koi Debbarma pho no msanai, Jamatia pho no msanai, Chakma pho no msanai, msanai ba msapai tong thung ni boro atma saphi ma sa ni ma kroi ya le ma bo bkha tongthao hing khe ba koi pho no msalai nai, pho no chalai no abo le. Chini Kongbara ni baoh panda wo se hampanda tuibi ye phai ya ha ba keha agreement sign khe ya hing khe ba koi tongthao nai no abo le. Msanai bu msa thou, rchanai bu rcha thou, baihsanai bu baihsa thou, kahnai bu kah thou, mnoinai bu mnoi thou, boro ba chung tma saphi phi tong. Ma pho se sasih nai pho se kroi. Okay, khe taoh next comments pho ni Jack Molsoi, chini Bru le khalaumo bu bang, bangthaoh, jromsoimo bu bangthaoh, ar ong baoh no yakgu chaoh ou. Chaohnai klái pho yakgu ongnai, khalaumo jromsoimo tong ou Bru le, ar ya de nai. Jack Molsoi, kaugboino chini Bru khe khalaumo gbang, jromsoimo gbang, kaugboino bo kau le. Mohit Ram Reang, ang le Debbarma bai no la ye BADC sign ri hing ye chung. Mohit Ram Reang, ang le Debbarma broi no la ye BADC sign ri hing ye chung tong ha. Okay, nung no le abo ong khe advance congratulations ri sao ha, Mister Mohit Ram Reang. Chari mai khe la la di kma group bai uaingsa no pho la di. Abo le je nini phaing se tong si ou, nung brekhe khemai nai ha. Abo le chung le samai si ya, sbo no la nai ha nung. N Reang Officer, BADC party se tuikhlai ye samung tanglai sna. Are ya khe ang le taklai le vote ri ya, Motha no vote skang ri ha, le mchu ya. N Reang Bru Entertainment, Tiprasa accord sign ongmo wo tongmo economic development, bo ni deing yo chini Bru rao ni hampanda ni tong. Chungba thuh ya de ongmo. Bru Entertainment nini comments, nini comments khe Bru Entertainment. Okay, Bru Entertainment ni comments nailai ra na. Tiprasa accord sign ongmo wo tongmo economic development bo ni deing yo chini Bru rao ni hampanda de tong. Chungba thuh ya de ong no. Bru Entertainment nai di, Tiprasa accord sign mo no skang mchi di. Tiprasa accord sign le bo le particular community ni baoh ye ya, bo le chini Tiprasa hing khe Kongbara joto ni baoh panda wo se ska. Specially 20 tribes je Tripura wo tongnai, boro ni baoh panda wo se hing khe, boro le pa ni se keha ni maimar tongmo dei, nini pho maimar tongnai, aini pho tongnai, tre keha ni pho tongnai, 20 tribes ni bsing yo le. Hing khe arbo chung ching chung wo brekhe ruling khelai no, brekhe ye tuithelai no, brekhe tuidullai no, abo chini thing yo se khaukchimo le tong khe tongmai ou, are khe bo le joto ni baoh panda wo. Hing khe je bo agreement sign dei yo ha sing khe Tiprasa hing khe je Tiprasa Kongbara tongnai rao le joto ni se bo je agreement sign wo onglaipaimo, bo accord sign wo je boilaimo, bo ni deing yo le joto ni se yakmar tong ou. Hing khe economic development ni je taoh wo nung sa ou, rangkhau poicha abo dei man baoh panda wo khe ye, development chulai maimo de ong no. Hing khe bo pho kma kroi bini taoh je demands points no tui ye saingmo, direct fund je ADC yo hoih yagnaima central ching yo abo rao pho no state government ching yo khe through dei khe ye thanng ye man khe ye central ching yo direct ADC ma tang khe ye je ADC tuidu le tongnai rao thing yo rang fund souhphai naima abo rao pho no demand khuisoing yag ong ta sing khe bo kaham kau. Direct chini yak wo se maisao ha sing khe ba chini Tiprasa rao ni yak wo se chini kongbara rao se maisao ha sing khe ba abo chung brekhe ye abo rang no invest khe nai, brekhe ye sphái nai, brekhe kma khelai nai, abo je chini mchumo khe ye chung khelai mai ou. Khe abo ong ya mani state government ni skang skang khe state government ni direct fund yag khe, ADC ni fund yag khe state government kma khe nai ha si ya bung. Taoh wo khaukchi yag khe khauba bung laruh nai de ha, khauba tre tre zaga wo thepha nai de ha, khauba de hoih tinai ha, khaunoi, khaunoi de hoih tinai ha, khaunoi laruh de tre bara de hoih nai ha, bodei khe je khe mchumo khe mai ou khe, taoh bodei khe ye direct fund hoih yag ha sing khe, bo khe chung je mchumo dei, taoh wo ang bagra thing yo aini mung wo je keha suh ma suh manoi ha hing khe, o tre tre ndei khe through khe phai ya mani, aini thing yo direct khe ano yaphai ri phai khe, je khe ma bo sa ang mai so khe, abo rang bai, abo manoi bai ang tma khe nai, sbo no ri nai, tma khe nai, abo ang decide khe mai ou. Khe same abo dei chini pho bo je mai ha sing khe, abo je chini mchumo, chung bo economic development pho no chung ongmai ha sing khe, bahala no ongnai, joto ni baoh ye equal no ongnai hing ye bkha wo asa khe ou. Khe nrao le tma brekhe choung, abo le nrao ni je choungmo nrao se salai di, ang le bodei khe ma tong yag ou aini choungmo le. Doniram Reang, ata sari kaham hokim, Projit Tuimui, ata Robindro le gingsa phi se tong le khe, abo bsamo ni no tui ye Anando Bazar wo ongmo. Projit Tuimui, Liu Tuimui, sbo gingsa tong, sbo mnoi tong, ale abo le mungha matter khe ya. Je gingsa nai bo gingsa tong tho, je mnoi nai bo mnoi tong tho, taimo sapaimo dei se. Bung kma no tui ye gingsa tong, atma no tui ye kma tong, abo bini matter se, bini problem se. Nung mnoi tong khe nini problem, mnoi yag naima bo nini keha kma no choung ye nung mnoi ha. Hing khe nung gingsamo pho no, nung kma no choung ye gingsa tong ha, abo nini problem se. Hing khe bo le pah brouh bo le ongmai ya. Khe arphuh no kongbara ye mung tha sing khe, Tiprasa ye mung tha sing khe, Tiprasa ni mung ha sing khe, chung bkha le tongtholai mai ou, ma tongtholai mai ang phi ni. Khe chini khe boro keha, bo akhe khemo le Chakma ni bo ye sei, Halam bo ye sei himbu saphi ya khe, Tiprasa kongbara rao bo ye 20 tribes last ni Tiprasa je rommo. Brao bo panda se kok sai nunglai ong khe, boro ba tma mi sbo no pho se gingsa phi ni koi. Pan bo ye se. Arphuh no chini je individual demands, abo le, abo tongmai ou, abo rao no tui ye le ang le asuh saphi ni mchu ya, khe sanai pho no mchu ya. Asuh knowledge pho no kroi, sanai pho no. Are mi abo dei rao no le sa mchu ya. Okay, khe tre next comment, Khupo 24. Khupo 24. Je phaimi sning ongnai na, bodei rao ba. Okay, chengthung pha. Gurpai rao no Tripura ni history pho srai srai khe sakhouh nari nai no. Title rao naphi. Chini bono sok nai ya tong ha, kongphang. Okay, wai chung suho community ni mung no bo ni saphi lai ya man khe ye, mung pho salai ya man khe ye, tre tre topic no tui ye salai na ting le. Asuh chung ju ni kau salai bai bodei ma rao saphi lai pho chaya, nangmo somoi ong khe se salai khe amo. Ju le sui bor pho ju le sung tong ya. Akhe bo uaingsouh le pho ling ye thaoh thanng ou. Uaingsouh le sring khe tongmo pho tong ou sui bor pho. Are mi ju le songrung lai tong pho nang ya. Khorang Kchang TV palha chini Bru ni history rao no se sa ye khnari gra di. Tripura wo ba chini Bru ba raja chánangmo pha bai chánangmo bsa jora ba koi jona chánang ha. Okay, Khorang Kchang TV, buskang rao wo nailai na, chung saohthaih nai, mai mi ya sing khe, ang sasaoh se sakhouh ye, sisouh ye khnari phi mai ya pho, keha suh houhgra kaham bai khe ye, bodei live streaming rao dei khe ye, sakhouh ye khnari naima rao choung nai, buskang wo pal saing nai houhgra rao no. Kama khe, ma tang khe ongpai mon yag wo. Khe mai mi ya sing khe, ang pho no sakhouh ye khnari nai. Jora Muana MS, chini Bru jati bo taoh le khasilai sma unity no kaham khe chung le. Okay, Tutu Miska. Chini Bru ni baoh wo le BDC mai nai di khe. Tutu Miska, BADC mai nai de mai ya de le abo le chung saimo wo se matter ong nai, chung saimo se depends khe nai. Sainai thaoh ya saing tong khe, Ma suh le solution phainai abo ni baoh khe. Samung tangnai se thaoh ya khe tang tang sing khe. Khe abo ni baoh panda wo je sign tongnai rao pho mkha bai ya khe sign tong khe, je samung tang tongnai rao pho mkha bai ya khe tang tong khe, samung chuhmo salha le souhphai nai ya asa khe ou. Khe bo ni baoh le asuh no samchu mai ou, confirm le mai ni de mai ya de abo le si ya. Khe abo ni baoh panda wo le asuh samai ya khe, taoh wo live streaming khemo baluh sa ye thanng khe, omo ni baoh panda wo khe ye, khe tini ni live streaming le bang baluh ri ya man khe ye, baso jora wo no kathaoh ri naima choung sa ye tong ha. Khe nrao joto je live streaming wo phai ye, ang bai baha kauma salai khruhphai ye, pal ri khruh ye tongphaimo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ou. Khe nrao je live streaming wo phai ye mai, phaimai ya rao pho nrao bo video yakgo upload ong nai. Arphuh pho nrao nai ye, nrao ni choungmo rao pho nrao comment soi khe siri mai nai. Khe tini ni baoh panda wo le chung bo asuh jora no kathaoh gra na, nrao joto no tre waiha mkha bai khe khakchangmo yaphaih ye, joto no sarui ni mai che khong khe mai kthao, akhe sarui kaham, hor kaham, akhe thu khe joto imang kaham. Bye bye.